Lapen ako nangketong dun thudo Satgaon pen Kramsa, Rong Asar Kramsa Gaonbura, akehai Sem Kramsa aphan sitame. Karbi. Lapen pisa pisa itu kami nangli. Don marli atum, mohet maiphu pen kapangdak abang arjumesen lo, je Socheng MAC pen tame arjumesen, arjumesen alam thanpo, ko ba. Sa, ko-an ma kethan thekji neli than thekthedet tahai. Sitame ning arong lo, je pirthe along monit atum abangphutin ta pen India, Bharat adet along abangke nelitum aron along mata tok-an, je dhorom abangke abangphutin ta kekroiji aning kehang. Alake Indian Constitution along ta tok-an lo, lason thakthak si pini nelitum Bharat adet ta kaprek kaprek adhorom aphan kekroi nangdolo, lapen kekroi pen rengbomlo, mane bang thi dambomlo, phuru phangkar, ove chale chanilo. Lason thakthak nelitum Karbi along tame kaprek kaprek adhorom klemlo, damlo, lapen reng-ibomlo. Dak pensi ko mane bang doctor nangmanlo, mane bang engineer nangmanlo. Kaprek kaprek nelitum a-Karbi atum tame paphrang dunlo. Lasi pini ladak tame nelitum Hemphu Mukrangpi Rasinja aphan kekroi arat an tame neli kachiningri abang lo, dhorom abang hajar adhorom le nangli kroi pusitame kroi pame nangji. Arnam aphan kekroi an abangke lake dhorom ajutang lo, dhorom. Helo hala aminom helo pulo. Tapi dak abangke arjulo, amat doji pulo, dak nelitum biri sitame chepekpo pulo, lasi a-list. Tame homosti wise nanghanglo, ke Socheng ta dopo, dak Hamren abang, dak Rongtingdon si dopo, homosti Rongtingdon pen abangke neli ta a-list along thapdunlo. Baki mo kecherap nangji ason do-an, sorkar pen nangli ason an ke. Hem hem arnam, Hemphu arnam. Hem hem arnam, Hemphu arnam. Pini Hemphu Mukrangpi Rasinja aphan karcho. Hemphu adhorom ahin pen kachepachirpipon. Niphai 19 pen pini 21 arni an. Non apor rat ameipi along kachepahemphu pon mahemphu kehai. Athema than te doi pra. Lasi muthe jong pulo itum. Ephrang thanlo. Itum non ke kethe kere, ke-ong adin, kachini adin, amatsi pini ke itum Karbi akhei along ta akaprek kaprek adhorom kardom Karbi, kaprek kaprek karcho ason nangtheklonglo. Lasi pini sitame dak itum Mukramsa Kurupo kahai pen sitame alangli pining an ke ningkan 25 kepleng laso Hemphu Mukrang kardom pon. Muhejong sitame alangli kejapon, kardom pon, karcho pon. Lana jak dingpiang pon sitame alang chethan ponlo. Rongchengdon arong along Hemphu Mukrang aso karcho amei mate itum Ruptalin aningkan lo. Lasi vangbom vangbom pen ningkan 25 kepleng laso karcho amei, lasi neliphansi Karbi Recho nangchohanglo. Lasi pini laso adhorom karcho amei, lasi nelitum dak ran chethan ponlo. Lasi dhorom along ke ahoklo, itum Karbi akhei along sitame adhorom kaprek kaprek do. Lasi dhorom along abangke itum kedo abangphu aphan ke itum duri pudam bune. Lasi bangphutin si aning hang kaprek. Lasi laso kardom along sitame itum ardom pon pame nangji, lapen ining ingthir-et pen dothip nangji, thakthip nangji. Lasi pini lahai itum athepi chethan ponlo, lapen pini mei pilong sitame. Lapen dak itum adhorom kaprek kaprek kirim atum sitame do. Sita itum apindeng abangke itum Karbi pinak apot. Komane ISKCON punon, komane dak Joyguru punon, komane Hemphu Bamon Hamphang punon. Itum Karbi akhei pinak apot. Lasi pindeng sumpot punon. Itum ke dak ingthir-et pensi chingthang nangji. Kardom kardi pon ingthir-et pensi ardom nangji. Lapen apindeng sitame itum apoho pen punon, asator punon, cho-ik cho-ang punon, itum chingthang vek nangji pusi pini amei pen sitame chethan ponlo. Pini dak Rongchingdon along ningkan 25 Hemphu Mukrang Pi Rangsina Jaso karcho amei along itum nangtonglo, ilitum Karbi Recho lapen ilitum dak local MAC Rongphar Sangho pen dak lok society kadokave chairman atum pen tongsar kadokave. Ladak theklonglo je kedamtang ningkan 25 alangtum laso kekroi ajakong abang pini theklonglo je ningkan 25 kadokave alangtum kekroi pen ke dak ningkan 25 kesung keboi an ke keklem yam ta alangtum jok pen okran mukhun pensi alangtum kadokave keklem nang ta mesen pen alangtum longlo. Lasi pini laso amei pensi kekroi abangphu an abang ke ato ahok pen kroi pen kevang thuja ningkan abang ta itum mesen me-et pen kedo kethak kedo kechojun kadokave keklem kekhe ta mesenji aphan ke sason ahirjume itum long hangbom nangji, laso ahirjume pensi itum ephrang ta klem longji pen jok longji. Laso chordom si amei si pini nangtonglo, chetong long pen ning sampi kadokave aphan chetong long apor ke pan cholo. Dhorom pu abang ke ningkan 25 nangkele long pini arni. Kadokave aphan ta nelitum chethan chingki long pon ning arong olo. Lapen laso adhorom along kevang abangpi abangphu atum aphan an sitame, nangkekroidun abangphu atum an sitame, non ma pukroi thip aning keme atum an ke rengdori ni dolo. Lapen nelitum sitame laso aron along ta pangri pangdon, kethi kejang, somahang kethek aron an tame nelitum lason keklem pon pachun pon me-et do. Lasi abarim aron ason angthun asonsi atimo aporom ke laso atenglo. La Hemphu Than kechak pen danglok mo mahang thek pin an keklem thu pen mo soso nangkethe pen pangri pangdon aron kechoklim pen mo pirthe pen kejok sitame la laso kapedam aron ta kacharhe aron pensi itum klem sitame dak hor abang itum rim ponpe, ok pini son ma pi ponpe, ingthir jarom pensi itum laso adhormo abang klem pon chari ponbom. Lasi pini an ke ingdeng 25 kepleng an kadokave pini recho nangchetongdun MLA, MDC atum an aphan tame chorolo, penang atum media atum an ta nangchetongdun apot nangtum aphan ta chorolo. Pini havar ke la atok ano elong longri isi pen pini bangpho bangthrok lasonsi pini hapu east pen ta vang, pen dak Hamren, ta lapu atok ano pu Rongphelan, Taseng lason do, pen Chinthong pen do, pen hapu east pen ta la Langlokso, lapen Langbung Dingpi, Langkangram alangtum tame nangchetongdun. Pini area isi pen bangpho throk lason nangchingrumdun do.